Mami, sude moji mani, sve zatrupani. Ceo život sam te čekao. Ko si ti? Няма друга фирма като нашата. Да не ви разправям за колежките. Има пари. Pa nema više cile mile, stigo mile. Što me nisi manje volela? Mi smo ta ekipa. Nepravda, pa to je nepravda. Ponovo, ponovo. A šta da radim?